teile meeldib, kui kino saab? Meile meeldib. Kas teile meeldib filmid lilletest ja liblikatest? Meile ei meeldi. Seega tulge tehke parem ise filme. Meie juures saab teha filme, igasuguseid filme, igast žanrist, nagu näiteks. Trauma! Suuri Ben Huri algus tiitrit, karjapoisist kuningaks, Taaveti ja Koljati logo! Maailma esimene tantsib täna ja tema lugu teel tippu! Well, everybody's heard about the bird. Bird. The bird's a winner, well, a bird. Bird is a winner, well, a bird. Ka elevant on suurepärane kättemaksurelv! Tee alumiiniumile! Uskumatuid akrobaatikatrikke! Hingematvat kereagraafi! Tõsielulises linateoses Hiina olümpiakoondisse pürginud alumiiniumilusikast! Õunapuaed 14! Ajaloo suurim õunarööv! Pole teinud! Ausõna pole teinud! Romantika! Kui kuldse loon on kuulsust, mis ei kao, kui kaanetisest saavad oma jõu! I've heard people say that... Traagiline lugu kõrg hüppajast elektrofiilist. Pidevalt oli tunda pinget. Soome, antke soome. Hiigel, meid jõuta tagasi tuled! Remake Haged Ventsi kuldemängust maailmade südel! See võib juhtuda ka sinu lähedastega. Inimesed haistuvad otseses mõttes õhku. Uurimine käib. Täpsemaid andreid ei saa välguses saamis avaldada. Kes film? Loomulikult stseenid õvastavas dokumentaalõudukas. Ole ettevaatlik, mida sööd, sest kunagi on ka toidul kättemaksu tund. Kas te teate Rambo? Sõnade põldidele! Multikad on vingemad ja kiiremad kui elu ise. Kõike on kõike ja eriti. Palju autoõnnetusi! Autoõnnetusi, jah! Filmid on leidnud huvitava vastuvõtu kriitikute poolt. Kinobussi filmitöötoast on kasvanud kuulsad filmiautorid, käsitöölised ja muid ööjad. Tulge, tehke meiega filme!